Silav bînerên Ajansa Xanî, ez Zehra me her şev li bazarên şevên serê salê li Family dihême di xizmeta hewe de. Her şev dê pirsyaran arasteyê hewe kem û beramber de dê xelatan pêşkêşî hewe kem. Digel me de bin ka vê xelekê kê dê bîte xudan xelat. Gelek spas başim çawanî. Halê te? Gelek spas. Ev çendîn car e tu tê evê re? Yekem car ez têm. Yekem car e. Jî viya ez seredana vê bazarê bikim. Çünkü bazar tisa gelek xweş û bi sabran. Belê. Rojan 2025 çinde dê xilas bîte. Belê. Çi tiştê xweş û nexweş nava 2025 de çêbûbû te? Xweşî û nexweşiyê xwe yê teyn. Hezar car elhamdülillah. Xweşî borîn û nexweşî borîn û inşallah ya dî jî dê borîtin. 25 te çawa derbas bû? Saleka geleka xweş bû, saleka geleka bi kar bû jî. Bo min ji ber hindê saleka xweş bû. Belê. 2026 te divê çi çêbîtin? Te çi hizr û bîr hene, çi armanc te hene 2026 de çêbî? Yani daxwast key bibine rast. Gelek hizr hindek cara serê mirovî de hene. Me plan yê tey. Erê. û inşallah bila bo wextî bin wextê em cêbecê dikîn. Tu gel kê hatiye? Gel hevala. Gel hevala. Başa kiçik pitir gel xêzana tên. Belê. Kurik pitir gel hevala tên. Rast e. Bes vê dîmayê ke em dibînî Vica ez em ê karê ra hatîn, em karê ra yê hatîn heke bawer ke çi derketin ya xêzanê xweştir nîne bo min. Ez gelek hez derketinê gel xêzanê. Yani derketin gel xêzanê xweştir e. Gelek gelek xweştir e. Ez hez kem hemî derketinê bin gel xêzanê. Hevalê te vêre de eciz bina. Heval min jî zane ez gelek hez xêzanê dikem ez gelek ev xêzanê ve girêdayim ez ber hindê. Rojane em pirsiyareke arastê te bikin. Xelatê me jî van xîvetê di nava bazarên şevên serê salê de. Em dê pirsekê arastê te keyin. Ez zehkemê kişkiş wê pirsiyar bikim. Ya sanahî bîtin. Da pişîngî tu nebîjî em te pirsiyarê zehmet Vêca her diyarî min wergirt ez pişkişa hevala xwe kem. Hevala te çi ye? Kahîne ev. Ew çi tişt e her dem dihêt belê çi cara nageyt? Ew çi tişt e her dem dihêt bes çi cara nageyt? Yani her yê pirê ve têtin bes nageyt. Sîtaf ke? Nûke? Ne. Hizra xwe hişta bike. Her dem têtin û çi cara nageyt? Her dem têtin, yê têtin, pişte ye. Bes nagehîtin. Hewa? Ne. Hewa têt. Zanî çawa? Okey. Tu nûke Şenî ez bi te sonayê bikim. Tu nûke kî ve dayî tu ev rû dayî mane? Erê. Her dem tê tu nagehît. Her dem tê tu nagehîtin. Sibahiye. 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 Ew jî cevab da. Canê jî cevab da. Sibahiye. Erê. Ew pirsiyara me ev e bû ew çi tişt e her dem dihêt û nagehîtin ew sibahiye çünkü em ê te ev rûke de negehiştiye. Rast e. Ev ez dê hediye de me te tu gotî mane dê hediye xwe de me hevala xwe. Ekîd. Mane? Me Belê. hevala te? Kahîn bû. Di deyne kahînê. Pişkişa bû. Ka veke kîş xîvetê hediye bû heş kîş xîvetê derket. Ev xîvetê di nava bazarên şevên serê salê li Family hediye şwêrê ye. Kavîn. Kavîn Farm. Eger gul ba gelek baştir û da min gul pêşkêş kir. Bila bila mostekê bû be. Her çawa Bila bila tiştê gelek spas ba we. Ezîzî. Pêçanî. Memnun gelek Halê te? spas emir dirêj bin gelek Eve bu spas. cara çend tu tê nava bazarî de? Eve bu cara duye cara yekê min gel hevalet xwe nêzîk hatim wek grûpê taybet. Erê. Cara duye jî min wek aîle gel xwînayê û ez sê hatim. Xwe tu pitir gel aîle xweş e yan gel xêz hevala? Xwedî çi bêjim me te ji terefê min ve heke wek take kesek ku ez reya xwe bidem bo min gel hevala xweş e bo çi çimkî hindîke heke em bîn wek aîlê wextê em tên daxil bîn Piçekî bi me ya bi zehmet e. Bes pawekî dî wek heval baş e. Yani em çi çi ve nav helgirî. Bes aile de sekê zarok kî ve çon yê filan kî ve çû yê dî kî ve çû. Mînye pê ve. Taban wasa ya. Başa pisyarekê bu çi xelik bişte puto bu çi navê te yê rastî tu bikar nayî navê xwe? Navê min ê rastî yê hatiye bikarînan li hindek qenata û li hindek ciha û li hindek heko dibêjin dîdarayê hatiye bikarînan navê min. Bes ya ku ew e ev e naveke me li ser min. Kesekê gelekê mezin wek mamostayê min dane ser min li 2008 bilem gelek nav dane çîn. Bo yekem car gotem pito. Wekî dijî bi çikatiya xwe de ez yê pit bûm piçekê. Ca me navê min pito. Memnûnim gelek spas her sax inşallah. Yani tu navê xwe razî. Tişteke nanî çi acizî û filan û bêvan pê nebe. Tema pito tiştekê adî ye bo misal. Tiştekê gelekê normal e belê. Em dê pirsyarekê ji te keyn û di xelatekê pêşkêşî te keyn. Ya Allah. Eger pirsyara me ya pisanayê bî te cihab da di xelatê pêşkêş ke. Eger te cihab neda? Eger me cihab neda tila xwe dirêj ke vara te da çi dê dibite kerem. Dê baş e. Pirsa me dibêjîtin ew çi du tişt in tu neşê li gel têştê bixwî. Hêkin. Ew çi tişt e digel têştê nayê te xwarin? Ew çi du tişt in, du tişt in gel têştê e du ne gel têştê nayêne xwarin. Heke em çîne heqîqetê gelek tişt in. Meselen. Bo misalek şona kola, taqeya filanin yê dîne hendek tiştê te. Yê teyn wan jî dixwin. Vedixwin. Yê teyn spêdê zî jî kolayê vedixwin. Me evet tiştek e, evet naçê bîde ma nayê te xwarin têştê. Tu bijî çi bîde? Xwedê vê tu têştê çi dixwî? Têştê ez xwe naxwe mişkîla min ew e. Ez bi xwarina têşta gelekê tembel im. Mişkîla min ew e. Tu pêş têştê ve çi dixwî wextê tu ji xew radibî? Teqrîben xewa min neya dirust e bes heke çariyê varê pêncî ez radibim ez derketineka ji derve dikim. Bara pitir xwarina min ji derve ye rastî. Bes ya têştê xwarina spiyatî ne bara pitir yê me spiyatî ne. Bes ka çi tişt e nayê te xwarin heke li ser sifrê bê te danan ez. Heger tu spêdê zî ji xew rabî rojekê bû nimûne te derkeftina yê gel heval tu çi dixwî têştê? Têşte ve bû misal ez xwe pitir heş çi tiştê dikim ez bara pitir heş mastê dikim bes mastê eslî û ew tişte û penîrê kurdewarî û ziyatir Tehînê naxwî? Tehînê kêm bes ne tiştekê muhîm e bo min rastî. Yanî tu ne ji fansê tehînê? Ne ez ne gelek fansê tehînê bi xwe. Ha dê baş e. Xwe dê bersiva me bide ew çi du tişt in? Têştê tu neşê bixwî û nîne têştê de nayê te xwarin. E taban bo tamam hekem çîne heqîqetê bo misal dibêjin. El wextê têştê firavînê tu neşê têkelkê birincê tu neşê têştê bixwî. Yani çi ye? Yani birince tu neşê bixwî bo misal. Firavîn firavîn nayê te xwarin berin têştê. E firavîn têştê nayê te xwarin çi dî nayê te xwarin têştê? Şîvê. Şîv e taban ev ye. Dirist e. Nûke pirsyara me ew bû ew çi du tişt in? Têştê nayê nexwarin. Belê. Firavîn û şîv e. E taban wasa. Ew bes tu tişta naxwî hema defte hema her firavîn û şîvin. Taban wasa. Te afiyet bike. Yani meqseda te pê ew çênabît berî tiştên Yani ew çi tu tiştin tiştê nayêne xwarin firavîn û şîve. Wekî dê hemî tiştê şî têne xwarin. Dizî porêt min. Dê ka ev hediyek me hej van xîvetin nava bazarê de ka bû te çi derket bû min veke û berê xwe bidê ka bû te çi derket. Belê. Ev diyariye ne her yê ev xîvetê nava bazarên şevê serê salê familî ne. Diyarî ji van xîvetane ka nişkî kîş xîvetê bû te hediye derkeft. Okey. Em sahkeyne evet çiye? Perfumek bû te derket, gulavek. Ha, qolanî eh. Belê, gulavek bû te derket te pîroz bîtin. Tu hez gulava dikî? Devin zî porêt min. Ana, qolaniya min devin dê. Dê bi xwe çi dê wergirî? Dê li bîtaqî de dê te derkevîtin. Tamam e. Tu hez gulava dikî? Ez hem ya kar nayînim mişkîle illa bênê tu taybet bin ez kar bînim. Bes şekî gelekî cana ez dê di welgirim. Ez Divê diyariyê Belê. Pêşkêşî êkê mal ke yan dê bi xwe Na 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 çênabît xelat e bo min baştir e. Bû te? Ana. Ne bû deyka xwe? Dê mişkîlek ailî çekem bû te? Min nemayne. Her sax. Hadi afiyet inşallah. Sılafin başın. Spas, gelek spas bo te. Te başî? Spas ez başım. Hîn çê têkin? Hevjînê têkin. Ha, hevjînê têkin. Ez bawerim ev eş mêje nîne hevjînê. Çend salan hevjînê têk? 10 sala. 10 sala maşallah. Nihêniya hevjîniya serkeftî kî vedaye? Rastî nihêniya hevjîniya serkeftî ew e mirov nihêniya nav mala xwe nederexînîtin. Belê. Bihin fireh bîtin. Li dî firêka xwe dê. Belê. Belê. Nihêniya hevjîniya serkeftî yanî bû zelamiyek û zelam gelekî baş bît gel jinê yan jî jina baş e. Kî dijin tu baş bît. Bê jin û ev kî jî otomatîk min te serhendê barî nabin her dikode hebît. Ew hema hevşim jin hema feqer ya ya jina hevjîna serkeftine. Belê. Evet navê te çi ye cano? Akar. Akar û navê te? Elman. Emir dirêj bin inşallah. Gelek min zor spas. Me bernameyekî hey bernameyê me em pirsyara araste dikeyin û heger hewe şiya bersiv bidin dê bine xudan xelat. Xelatê me jî her ji van xîbetên nava bazarên şevê serê salên familiye. De ez berê xwe bideme pirsa xwe. Ez pirsekê arasteyê hewe bikem. Belê. Kîş kîş hewe dê bersiv det. Him bêjin kîş hewe zîrektir bîtin. Ka seyda tu cihê xwe veke debê me rexsitê. Sit. Belê. Pirsa me ya pisana heye. Bes kanê tu dê şey cevap de yan ne? Kerem ke were hêve piçekê. Fermi. Pirsa me dibêjîtin guh ji bilî guhlêbûnê karekê dî jî diket, mifayekê dî dir jî ye çi ye? Hevsangiya di nav leşê mirovî de ye. Belê tewazun e. Guh ji bilî guhlêbûnê tiştekê dî jî diket encam didet. Belê. Ev e tiştekê em şên bêjîn ne daxilî ye yanî mesela ne şên bêjîn mifayekê ji daxilî ye. Mifayekê derekî ye hey tu dibêjî çi bîtin? Ji bilî guhlêbûnê ji bilî bihîstinê. Bîtin leşê mirovî diparêzê tiş ew tiştê derekî êne di nav leşê mirovî de. Ne. Ew jî hebîtin. Tiştekî dî ya bi sanayê ji sanayê tir e. Belê. Tu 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 bêjî çi bî Seyda? Bu fayda manzara ser guhêt mirovî. Aha he Seyda cevap da çi bû Seyda? Bu fayda manzara min te ser guhêt mirovî. Belê. Pirs çunku guh du ji bilî mifayê bihîstinê guh Belê. ve çêtin manzara berçavî bigî. Ez zanistî çim e. Vêca tu zanî bû çî Seydayê cevap da? Seyda tu manzara bi kar tînî ji ber hindê. Tu zanî mifayê wê ji bilî bihîstinê çendkê giring e. Rast e, rast bêjî. Xwe ez xelatî pêşkêşî kê bikem? Xatînê yan te? Dêne xatînê? Xatîn her ewî bersiv da bes dê xelatî pêşkêşî te ke. Ka veke xelat ji kî ji xîvetiye? Te şiya vekê yê di nav da xezeke. Kam berê xwe bideynê. Duhok kampîr. Nûke tu xêzana xwe dişên li Duhok kampîr xarnekê bixwe. Afiyet bît hewe. Seyda heger mirov tiştek hebî mirov mifay jê bibînî dizanîtin. Peyva heweya dûmahêkê kerem kes tu were vêre. Peyva heweya dûmahêkê. Destxweşiyê li bername civatê. Şila me her serkeftî bûn û berdewam bin. Gelek spas bû te. Mamosta tu? Memnûn destxweşiyê li bernameyê hewe dikem û her berdewam bin cara gotê ahenget wisa an jî helkeftin wisa herdem berhev bibin. Gelek spas bû hewe. Zor spas. Demê xweş bû hewe. Tu ya baş î? Gelek spas bû te navê te bixêr? Xlas. Îxlas? Nav dêr bî şila mamosta tu baş î? Sen çok okudun işte razı. Halê te tê çawanî? Elhamdülillah okudun işte razı. Gelek spas bû hewe. Ev keng çend car heng tene nav bazarên family? Ev çar car. Ev çar car e. Mamosta ev çi nemaye? 2025 xilas bû. Xwe me behsê tiştekê dike 2025 da û te nexweş bîtin, te nevê dubare bîte ve te dibî 2025 pişxwe bêlî yan çi tiştê nebûyne? Xudê elhamdülillah çi tiştê wasa çênebiye yani. 2025 ya çawa bû bû te? Xudê baş bû, çêtir ji 24ê bû. İnşallah bu 26 jî xweştir ji 25. İnşallah, inşallah. Xwe em pisyara afreta jî bikin ka ew çi dibêjin ya çawa bû 2025? Ya baş bû. Ya baş bû? Çi tiştên xweş te hebû bîra te naçî 2025 bi te xweş kir? Ne ya baş e. Çend sal en kevjînê tê kin? 13 sal. 13 sal e maşallah. İnşallah hiç te pêk ve bimînin. İnşallah pêk ve pîr û kal bin. Tişta razı. Başa nihênî ya serkeftina hevjînê ya dirêj çi ye? Serkeftina wê çi daye? İttifaqiye. Tifaqê ye? Belê. Nihêniya hevjîniya serkeftî afreteka baş de yan zalamekê baş de ye? Xudê ji her dora xwe ye. Bes heke zalamê baş bî du afret jî ka baş bî. Yani zalam çê tu afretê çêkir. Belê. Heke xuya bikî bijî biçeka edîtir jî bî. Zalam vêtin afretê çêkir. Ne afret zalam çêkir. Belê yanî ji zalamê ye. Ez zalamê Yani tamam. eger zalamekê baş bî dê afret jî ya baş bî. Akid akid wasa. Akid ma vê tu baş bî. Ma kazan çi ser xwe nehêla. Her başekî kir bu afretê vê tu afret jî dê çavekî baş sehket yani. Belê. Akid baş bî. Tu çi dibêjî xatînê? Dirist e kî? Yani ew zalamekê baş e ji ber hindê afret jî ya baş e. Ekîd. Çi tiştek heye li def Seydoy heye ku defte gelek yê can e û tu heskê berdewam bîtin ev kiryar el def. Hemî tiştê tu rastî. Hemî şitî canin. Hemî tiştê te canin. Canin, Hemî hemî. şitî canin. Tabiatî wî gelek yani baş e rastî gelek. Belê. Emir dirêj bin inşallah boyê ku tu. Em pirsa xwe bikin, ez arasteyê kîj kî şeve bikim. Bijme xatînan bijme te, kanê Ama kîj kî şeve dirist e. dizanê kî zîrektir e. Ew zîrektir min e. Ew zîrektir e işte. Pasê demê pisyara te keyî. Evet. Pirsa me xwişka xalê te ye lê ne xaleta te ye kî ye? Xwişka xalê min e. Lê ne xaleta te ye. Xatîne zanî. Deyka wî ye. Belê deyka. Xwişka xalê te ye lê ne xaleta te ye. Dîte kî? Deyk. Li deyka wî. Belê. Ew ê gotî ew ê gotî ew ji min zîrektir e bes wê zîtir cevab da. Manê min a gulê bav pisyara. Aha, belê. Ez di xelatekê pêşkêş kem, pêşkêşî te bikem yan? Dirist e ferq Okey. nîne. Kerem ke, dişê veke kanê xelatê te ji kî ji xîveta bazarên şevên serê salê familye. Çimku her diyariyet me her ji vî bazarî ne. Ka çi xelat bû hewe derkeft. Ez sorî te bikem? Belê, na Te dît? derkevî. Na. Pîroz he? Ev e bowling bû hewe derket dê li vê re bowlingê di encam den bû hewe wek xêzan. Pîroz e bû te. Gelek memnun. Gelek spas bu hewa. Daxwaza serkeftinê bu hewa dixwazî. Hêvîdarîn 2026 bu hewa gelek başî derbas. İnşallah bu hemî xelkê me. İnşallah bu hemî xelkî baş bîte. Gelek spas bu hewa. Xêr hatin. Gelek spas. Memnun. Dest xoş. Gelek spas bu hewa. Çanî؟ باشم سپاس. باشی سلامتی؟ ناوی te بخیر؟ آرام. آرام. بله. آرام تو گل کی هاتیه بره؟ ده برادران حواله زاق. گل برادران؟ بله. آرام بو چی گنج بتر حس کن گل حوالت خود در بکونش خیزانه؟ خود طبيعي بارا بتر گنج حس کن چونکی مرتاح ترم بترش بچیکا و عیالی و گل خیزانه جی خوشه بس گل حواله مروف تک مرتاح تره. توی خیزان داری؟ بله الحمدلله. تزارو کنه؟ الحمدلله. عمر دریج بین انشالله. آرام ام ده پرسیاره که آراسته تکین براش دندک صحبت کین. پرسیاره مد بجید او چه تشته تو شی بشکنی بله نشه بگیری. شی بشکنی؟ بله نشه بگیری. بله نشه بگیری. تشتکه تو شی بشکنی بس نشه بگیری. زرامه چه سر تشتکی بس کافجا او آن نه روژیه؟ نه. روژیه تو بگیری. بله. تشتکه تو چه بشکنی بس تو نشه بگیری. تو بیجی چه بیدن؟ مثلا بو نمونه ظلام وی تشتی نابدارن. یعنی هکر ظلامک وی تشتی بشکنیدن هنده دی بیجیتن نه ناچه بید مثلا بس ظلامم بدویا وی تشتی نشکنم. چه تشته در سوزه. سوزه بله اه. چونکو ایکش وان تشته تایبت در ظلامی هی یعنی ظلامنیاوی هیچ دین تپش سوزه مانه. هکر کسا که سوزا ودی فی سوزه بید هکر مثلا وقت گوتی ظلام این دفعه بید. چند تا گرینگ ظلام سوزا خوب بگیریدن؟ خودی هندی تبیش یعنی هندک بیجن ظلام سنبیلا بس گرگ بیجن ظلام سوزا یعنی اگه کسا که سوزک دا هکر چند پشیمانی و گرام بیجی بیتوی سوزه نشکنی. چجارا هبویه تو مجبور ماش سوزا خوب بشکنی؟ تزانی جارا موقفه چه بود ناسا مروی سوزکادای بس اگه مروی مثلا ظروفک چه بود مروف گل خدانوی او کامروی سوزایی که دی صحبت خراب بجی شنی که مثلا یعنی تو مجبور مایه مثلا سوزا خوب بشکنی؟ بیرام رو موقفه که نه بس بوارشولی دا گل جاد سوزا که ده که یعنی دبتا هو کم بس اگر تزانی ظروفک چه بود نشای شینات هم تو پشت خواب ده سوزا خواه تو ظروف خواه بجی بوی کسی جان تره هم دلتا بوید هم بحثتان آکد پشت را بجی سوزا خوش کن. خوشت توی پفژینی و دزاروکی چند گرینگ چند تا گرینگ امرو برانبری زاروک هفژینا خو سوزا خو نشکنیدن. خودی هم آشمی گرینگ تره. تو محاوله که مثلا سوزه هکر تشتنه پیچه نبوی چی انجام بده اما سوزه نگیری نه بیجی سوز بی دست فلان چی بگم. زانی سوز بجا اما گل از خود بجم نیلا سوز بیت اما تا آخت نکرد هنی تو شید لیفی آخت نبی مثلا گل زاروک گل مال گل هوالا یعنی هندی تفشی خود دینی جی گوتی مروفک راز به یعنی ما چه شور بوده چه بن وقت آخ نخوابه اگر ظروفک چه بود شی مثلا ظروف خوابوی کسی بیشی دادل هر و هر کشی گوتن نمی. برای سبب دیاریاته اگر تو بشه وکی کاش کیش خیبتت وره بوده دیاری درکب. از دیارین وره دا ش بازار شب سر سال فامیلیه هر خیبتک وره دیاری یک مهیا. یاد نابدا. یه نابید. بله ده بید. دلخوا. خلات دش کیوه ویدیو گیمک بوده در کف تو شد گل حواله خب چه ویدیو گیم هر انگیش گل جحیل جیتاتین هر ویدیو گیمکی و تا پیروز بیدن. گلک صاحب. گلک سپاس بوده. گلک صاحب. گلک سپاس خیراتی. سر جوان. سر جوان.